Edebiyat ve til adlı kitabıma edebiy maqaleler kirsetildi. Bundan da ğayrı, qırımtatar tilinen bağlı, qırımtatarca luğatlarınen bağlı maqalelerim kirsetildi. Edebiyat qısmını alsaq, mında, deyik, bizim klassik yazıcılarımız aqqında da yazılğan, Cengiz Dağcı eserleri aqqında, romanları aqqında, Şakir Selimniñ icadı aqqında, şairler Şeryan Ali, ustazım Yunus Kandım, Ablez Veliyev aqqında ve bundan da ğayrı genç qalemlerden, meselâ, Vesile Emin Osman aqqında da maqale kirsetildi. E, til qısmını alsaq, til, til, qırımtatar tili aqqında, qırımtatarca çıqqan soñki yıllarda çıqqan derslikler, luğatlar aqqında maqaleler, şu cümleden tenqidiy maqaleler de kirsetildi. Fırsattan faydalanıp, men kitapnı neşir etken Naşir İbraim Çigirtmağa, taqrizci professor İsmail Kerimovğa teşekkür bildirmek ister edim. Men bilesem, kitap em qırımtatar tili ve edebiyatı ocalarına, filolog studentlerge meraqlı olur, em de, elbette, qırımtatar tilinen meraqlanğan, qırımtatarcanı ögrenmege istegenler içün, qırımtatar edebiyatınen meraqlanğanlar içün de bu kitap belli bir derecede faydalı olur, dep ümüt etem.